Alli puncha, pachamashi. Imanallata kanki mashi Kuyllur? Kuna punchami minkata charinchi. O ima minkatata charinchi? Sarata tarpuytami charinchik Kuyllur mashi. Ñukapak sawllita apamupay ñukachari charini. Ari kikinpa wasipi sakirkani. Pacha mashiku aswata apamunki. Mashi Kuyllur kikinka mikuykunata apanki. Minkapi rikurishun. Mashi Kuyllur maypitak kanki? Chakrapimi minkata karipura llankakunchik. Mashna runakunata minkapi llankakunkichik? 15 karikunami llankakunchik. Tukuyllata aswata upyankichik. Warmipura tantarishpa mikunata yanupaychik. Ñukachari atallpata yanusha. Warmikuna tukuylla minkata tukuchinkapak yanupaychik. Mashi Kuyllur mikuykunapak makita mayllapaychik. Ari, ari, tukuylla mikushun.